Hola niños y niñas, ¿cómo están? Yo estoy aquí una vez más con el libro del gusanito Gus para que hagamos unas nuevas tareas. Mira, en el día de hoy, como ya hemos repasado todas las sílabas en distintas posiciones, vamos a formar nuevas palabras agregándole una sílaba a una palabra. Miren, por ejemplo, aquí tenemos la sílaba to. Y aquí está el signo más. El signo más significa que sumamos, que añadimos algo. Entonces, si la sílaba to le sumamos mate, a ver, digámoslo todo junto. Tomate. ¡Ah! ¿Qué se forma? Tomate. Entonces, continuamos agregando una sílaba al inicio, la sumamos a una palabra y formamos una palabra nueva. Aquí tenemos P, la sílaba P, y le sumamos la palabra pino. A ver, pepino, pepino. ¡Ah! ¿Qué palabra se forma? Pepino, muy bien. Así podemos ir jugando con las sílabas para formar palabras nuevas. Aquí tenemos la sílaba co. Y acá tenemos chino, un chino. Lo vamos a juntar. Cochino, cochino. ¡Oh! ¿Qué palabra se formó? La palabra cochino, que significa sucio, ¿cierto? Lo unimos ahí con el niño que está sucio. Aquí tenemos la sílaba P y aquí tenemos un juego que se llama luche, luche. Unamos peluche, peluche. ¿Qué se forma? Peluche. Continuamos acá. Tenemos la sílaba K y acá tenemos una ceremonia que se hace en una iglesia que se llama misa, misa. Vamos a juntar esta sílaba más esta palabra. Camisa. ¡Ah! ¿Qué se forma? Camisa. Y ahí está, lo unimos con la palabra camisa. Aquí tenemos la sílaba re, re. Y aquí tenemos un baño. Vamos a juntar. Rebaño. ¡Ah! ¿Qué se forma? Rebaño. Rebaño es un grupo de ovejas. Ahí está, rebaño. Y tenemos la última. Aquí está la sílaba pan y aquí está un talón, el talón, que es la parte de atrás y abajo del pie, ¿cierto? Juntamos pan, talón, pantalón. Se forma la palabra pantalón. Entonces, en esta página le sumamos una sílaba al inicio a una palabra ya existente y formamos una palabra nueva. Ahora, nuevamente le vamos a sumar una sílaba a una palabra, pero esta vez vamos a sumar la sílaba nueva al final. Entonces, aquí está el ejemplo. Aquí tengo una piña, ¿cierto? Piña. Si a la palabra piña le sumo ta, a ver qué se forma. Piñata. ¿Qué se forma? Piñata. Y ahí está unido en el ejemplo a la piñata. Continuamos. Aquí tenemos mar. Y aquí tenemos la sílaba co. A ver, las vamos a unir. Marco. Marco. Se forma la palabra marco que está aquí. Continuamos con este dibujo que es un palo.
Si a la palabra palo le sumo te, a ver cómo queda. Palote, palote. Este es un palote, es un insecto que tiene forma como de ramita, se llama palote. Continuamos aquí, tenemos una cola y tenemos la sílaba dor. A ver qué se forma. Las vamos a unir. Colador. ¡Ah! Colador. Se forma la palabra colador, que es este objeto que usamos en la cocina. Continuamos con este grupo de niños que están cantando juntos. Es un coro. Aquí tengo entonces la palabra coro y aquí tengo la sílaba na. A ver, veamos qué se forma. Corona. Corona. Se forma la palabra corona. Continuamos. Aquí tenemos te. Te. Y aquí tengo la sílaba la. A ver si los uno, ¿qué pasa? Tela. Tela. Se forma la palabra tela, que es lo mismo que género. ¿Ven? Ahí hay un rollo de tela. Y por último tenemos una teja. Las tejas son objetos que sirven para la construcción del techo. Se ponen en el techo de la casa, ¿cierto? Entonces, si a la palabra teja le sumo la sílaba do, a ver qué se forma. Tejado. ¡Ah! Tejado. Y ahí está el tejado. ¿Ven? Tejado. Muy bien, niños. Nos dimos cuenta que al sumar sílabas a las palabras, ya sea al inicio o al final, podemos formar palabras nuevas. Espero que esté muy bien y que les haya gustado. ¡Chao!